Руслан, уара абӷьыц уахәаԥшны уи зҿаз аҵла ахьӡ узеилкаауама? Зегьыҵәҟьа мап, аха Аԥсны еизҳауа аҵиаақәа рыбжеиҳарак здыруеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы Асҭана аботаника ахьынӡаидыруа еилаҳкаап. Абарҭ абӷьыцқәа зҿаз аҵлақәа рыхьӡқәа узыҳәозар? Нас абри здыруеит, абри аҵиаа ауп. Ҳқыҭақәа рыбжеиҳарак рҟны еизҳауеит, иара ашәшьыра ҟанаҵоит, насгьы адыд мацәыс ацәыхьчара алшоит, иахьынӡаздыруа. Уи иашоуп, ари ахьацоуп, нас ари? Ари ахьоума? Мап, ҩашьеит. Сыцхраа маҷк. Иахьа ҳахьыҟоу ақыҭа ахьӡ зхылҿиааз абри абӷьыц зҿало аҵла ауп. Аа, издыруеит, иахьа Џьырхәоуп ҳахьыҟоу. Ус анакәха, ари аџьҵла бӷьыц ауп. Иашоуп. Џьырхәа ақыҭа ахьӡ зхылҿиааз ҳәа аиҳабацәа ирҳәо аџьқәы ахәы аҟынтәи ауп. Уи Џьырхәа ахәқәа зегьы иреиҳауп, 305 метр амшын аҟынтәи еиҳаракуп. Ирҳәоит, убри ахәы аҟны зқьи шықәсала ҳрауа аџьҵлақәа еилагылоуп. Аџьҵла аҵлақәа раҳ ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри аҟынтәи ақыҭа ахьӡ зхылҿиааз аџьҵла ауп. Ҳамидан, сара ари ақыҭа аҭҵаара сгәы зыҳәоит, аиаша басҳәап, убри азыҳәан бааи маҷк аҭоурых еилаҳкаап. Бзиоуп, уаала. Џьырхәа 17-тәиу аԥсуа қыҭоуп. 19-тәи ашәышықәса инаркны 20-тәи ашәышықәсанӡа Џьырхәа ақыҭа амҽхак акырӡа иҭбаан, Хәаԥ ақыҭагьы иара иахәҭакын. Иахьа урҭ ҩ-қыҭакны ишоуп. Абар шьҭа хәышықәса ҵуеит Аслан Мықәба Џьырхәа ақыҭа аиҳабыс дыҟоуижьҭеи. Дахьиз, дахьааӡаз ақыҭа игәыбылра адуп аҟынтә иахьынӡаилшо анапы агьижьуам. Иахьа Џьырхәа ақыҭа иаланхоит зынӡа 300 ӡы, уааԥсырала иугозар 1600-ҩык рҟынӡа. Ақыҭа шә-ҳаблак рыла ишоуп: Ақәачырхә, Аԥшанҳәара, Ешырхәа, Бгардәны, Ахәҵа, Кәанапа, Алгыд, Чыгәырхәа, Санырхәа, Хәдаара, Цгәыбна. Ақыҭаҿы атранспорт бжьоума, иҳәап, автобус арныҟәцаҩ ҽнакала шаҟа реис наигӡои? Иҟоуп Бгардәны аҳаблаҿы автобус, ақалақь аҿы иагоит, иаанагоит, шьымҭан ицоит, хәымҽхан иаауеит. Егьыс ара ацентр аҿы автобус ибжьаӡом, избан акәзар, ибжьарҵан иҟан, ицон, иаауан, аха уи саԥхьагьы ибжьарҵахьан, аха ауаа иақәтәаӡомызт азы, нас лахьхьигьы Черноречка аҳаблаҿы, Чыгәырхәаҿы, уаагьы ибжьаҳҵан, егьи ҩымшҟа, мчыбжьык аҟара иныҟәеит, нас ауаа ақәтәаӡомызт азын, ирентабельно иҟахт. Иара ақыҭара аҟны аӡи афымцеи еиԥҟьарада ишәымоума? Багаԥшь ԥсаҭа бзиа иахаан Хәаԥи Гарԥи абжьара аҿынтә атруба шьҭаҵаны иаҳзыҟарҵеит. Убри аӡы лаиуан, Чыгәырхәа аҳаблаҿы 120 ҭӡы аӡы роуратәы убри шьҭаҵаны иҟан. Центральный иара водопровод иҟаҵаны иҟан. Ашьҭахь са санааи слалаган, атрубақәа ԥсахтәын ажәытәқәа, нас ақыҭа ихроуаз, убра атруба ҿыцқәа иҵыҵны иҟаҳҵеит. Ҭаҳцацыԥхьаӡа, нас аӡы роуан аҳаблаҿы. Ҩахьхьи Бгардәын аҳаблаҿы лалаган, убра анасос ыҟан, алашара качать ҟарҵон, и анасос ԥхасҭан. Лалаган аҷкәынцәагьы ҳлеицәажәан, изыҟаҳҵогьы аглава администрациа усҟан дҳаман Ладариа Руслан Миша-иԥа. Дҳацхраан, нас иаҳҳәан, атруба ҳаиҭеит, дәырԥшьынтә иааганы абасеин аҿы аӡы ҭаҳҵеит. Убри аҳаблаҿы инхоз зегьы аӡы роуеит убра. Самотёк ҳәа захьӡу, нас аӡы ахала иаауеит, аӡы роуеит. Ну, километров иуҳәар, Џьырхәа зегьы 70 километров аҿынӡа атруба шьҭоуп. Нас диаметр иуҳәар, 63-й инаркны до 20-й, аҭаҳцәа рацәа ахьыҟаз аҩныҵԥхьаӡа зегьы руа иҟасҵеит, нас атрубақәа рыҭаны. Нас уи аԥара ҳшәеит, егьит, аха ацхыраарагьы ҟаҳҵеит, убри аганахьала араион усҟан иаҳзыҟанаҵеит. Уажәы аӡы змоу, нас ари уажәы Хәаԥынгьы ара Гыцаа аҳаблаҿы иахьеиланхо, уаагьы аӡы маҷхеит, иара вообще уажәы аамҭа ҳазҭагылаз хәыҷык имаҷхан, ҽынла иаадыркылоит, хәылбыҽхан аӡы урышьҭуеит, асааҭ 8 аҿын, шьымҭан 8 аҿынӡа аӡы роуеит. Иахымнеиуазгьы ҳлалаган, Ԥалаа рхәаҿы, аҩада, нас Маанаагьы ақыҭа, нас аҳаблаҿы иахьеиланхо, аӡы ахәнара цәгьан, ахала аӡы неиӡомызт. Ҳлалаган ҵаҟа емкость ҳаргылт, убри аҿы даара ибзианы дҳацхрааит ҳдепутат Дима Григори-иԥа Арӡынба. Аемкость ҳаиҭеит, ҩ-емкость ҵаҟа иҳаргылт, анасос аваргыланы, хахь аемкость ахәаҿы иқәыргыланы, ахала качать ҟанаҵоит, нас аӡы анаилак, аӡы анмаҷхалак, и ақыҭа аӡы роуа. Убригьы убас иҟаҳҵеит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра зда ихәарҭам аҭауарқәа архәартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоума ақыҭаҿы, ма ақалақь ахь ицар акәхо? Шьаҩыск саҵоит лахьхьи Черноречка аҳаблаҿы амагазин ҭаҳцәак иахдыртит, ақыҭаҿы ача, аџьыкхыш, ашьақар егьиуан, нас асапан уа иааухәо, Абгыртәынгьы ус, уаагьы адәқьан гылоуп, нас, ақыҭа иахархәо. Араагьы абри ижәбо, нас, ача аргоит, егьиуеит, нас, ус. Иахьатәи аамҭазы аҿар рнапы злакуи ақыҭа араҟны, аус руама, мамзаргьы акыр иаҿума? Аҿар бзианы иҳамоуп, ҳаҷкәынцәа, ҳаҽҟазацәа ҳамоуп, аҿар, акоманда, Џьырхәа ркоманда ҳәа иҟаҵаны иҳамоуп, есықәса аҽыҩрақәа ыҟоу ҳаҷкәынцәа ықәгылоит, аҭыԥқәа бзиақәагьы иааныркылоит, аҽқәа рааӡоит. Егьыс ақыҭаҿы нас аҷкәынцәа, уажә аԥхын, уазикқәа рымоуп, аԥсшьаҩцәа мҩаԥаргоит, ариҵа иргоит, Афон иргоит, егьиуеит нас. Шәара ишәыдҵало ауааԥсыра, еиҳараӡак иарбан цхыраароу ирҭаху? Многодетные семьи ҳәа иҟоуп. Нас бюджет иалхны, аӡәы нас иҩны ухыбуагьы ус, возможностьқәа ҳамаӡам. Иҳамоу бюджет хәыҷы-ҷыла нас еиҿкааны ҳаҿуп. Ауаа ҳрыцхраауагьы, уахагьы ус, нас ирҭахҵәҟьоу ауаа, алашароуп, афымца абри, абра ҳабла ыҟоуп, абжәы абра ҳахьгылоу инаркны абнара ихәыцны ицоит, апровод 60, ну, 60-е года иҟарҵаз. Алиуминиевый проводқәа аԥҵәара иаҿуп, иԥыршьоит, егьиуеит, егьыс, абжәы 1000 метра ҟаҳҵараны ҳаҟоуп, апровод, Чёрная речка аҳабла аҿынтә, высокий астолб ықәҵарҵахьеит, егьи нас уа хәыҷык изхаӡом, трансформаторгьы ааганы иҳамоуп, 12 аҭӡы алашара нас капитально ирзыҟаҳҵо абри ҳаҿуп. Шәара ақыҭа аҟны хы-школк шәымоуп, аха уеизгьы зхәыҷқәа ақалақь ахь изго ыҟоума? Иҟоуп, ақалақь аҿы уи уажә ара ҳҳаблаҿы ҭаҳцәак ирымгәар, абра ҳахьгылоу ацентр аҿы изгәаҳуа дыҟаӡам, рызегь ара ашкол аҿы ыҟоуп. Егьи Бгыртәын аҳаблаҿы уаагьы ирго ыҟоуп, егьиуп, нас еиҳа еиӷьуп ҳәа уи аҭаҳцәа ирыԥхьаӡеит, изгақәо ыҟоуп. Чёрная речкагьы ҩба-хԥа аҭаҳцәа ыҟоуп. Аслан Андреи-иԥа, иҭабуп идуӡӡаны аиҿцәажәаразы. Ҳара уажәшьҭа ҳхы ҳархоит, нас, ашкол аганахь уахьгьы. Шәааи, уаагьы, нас, иҳамоуп, ижәбап, ҳашколқәа, ара хышколк ыҟоуп, уажә ара ҳнеип, нас, Бгыртәын аҳаблаҿы, уа ашкол аҿы ҳнеиуеит, лахьхьи Чёрная речка ашкол, уаагьы ашкол бзиа, хышколк иҳамоу. 82 ҳауаажәлар назыгӡаз, 312 ҳауаажәлар напхгара зҭаз, Аԥсны афырхаҵа, аԥырҩы, зыӡбахә сҳәо, Џьырхәа ақыҭа ииз, иааӡаз Қьаазым Агрба иоуп. Қьаазым Агрба аҳаракыра дшагәылиааз мҩашьо ааԥырра дазҟазан, аӷацәа рхырӷәӷәарҭақәа иакымкәа иқәиблаахьан. Аԥсуа ԥырҩы аҵыхәтәантәи ижәылараан аӷа ибзарбзан иаахеит, аҳаирплан амца анкы, ашәара ззымдыруаз аибашьҩы Гастелло ифырхаҵара нагӡаны дҭахоит, иҳаирплан аӷацәа рхырӷәӷәарҭахь ахы ирхоит. Аџьынџьтәылатә еибашьраан иааирԥшыз афырхаҵара азыҳәан Қьаазым Агрба ихьӡ ахуп Џьырхәатәи ашколқәа руак. Џьырхәеи Хәаԥи қыҭакны ианеидыз старшинас иахагылаз Анқәаб Џьсыԥ ибзоурала, 1912 шықәса рзы ишьаҭаркын ԥшьы-класск змоу ашкол ахыбра аргылара. Уаанӡа аԥхьареи аҩреи аԥшьадыррақәа иахьроуаз, 19-тәи шәышықәса аҩбатәи аӡбжазы иргылаз ауахәама аҩныҵҟа акәын. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ашкол напхгара азҭоз ауаа ишьақәдыргылаз атрадициақәа иахьа уажәраанӡагьы еиқәырханы иаалгоит ашкол адиректор Дифа Габниаԥҳа. Ашкол аҟны аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо? Ҳара ҳашкол аҿы Қьаазым Хәыҭхәыҭ-иԥа Агрба ихьӡ зху аҟны аҵаҩцәа иахьатәиала 56-ҩык рхыԥхьаӡара ыҟоуп. Аклассқәа зегьы ҳамоуп, актәи инаркны 11-тәи аҟынӡа. Иара убас, иаҳҳәар ҳалшоит, класс цыԥхьаӡа, нас, аҵаҩцәа апатриотизм рылааӡаразы, аԥсадгьыл ахь ирымоу иҵегь абзиабара аихаҳара азыҳәан класс цыԥхьаӡа Аԥсны зхы ақәызҵаз афырхацәа рыхьӡқәа хоуп. Ҳәарада, зегь раԥхьаӡа иргыланы Џьырхәа аҵеицәа, Џьырхәа ҳашкол иалгаз аҵеицәа рыхьӡ зхоуп, иара убас, ҳаиашьаратә жәларқәа рахьынтәи цхыраара иааны ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, иаҳҳәап, Сулҭан Сасналиев иеиԥш иҟоу, Муаед Шоров иеиԥш иҟоу, абарҭ афырхацәагьы рыхьӡ зху аклассқәа ҩба ҳамоуп. Убри аҟнытәи иахьа абра ҳашкол аҟны ижәбо адыга бираҟгьы, убри азыҳәаноуп, ахәыҷқәа ирдыруазароуп, рыԥсадгьыл аиқәырхараҿы аԥсуа жәлар ишрывагылаз рашьцәа адыгақәа, иара убас, мшыннырцәынтәи ҳашьцәа уҳәа, ахәыҷқәа рылааӡара абриоуп, иаҳҳәар ҳалшоит, аурокқәа инрыцҵаны. Ахәыҷқәа ирылаҳаӡо ашкол аҟны апатриотизм, даҽазныкгьы исҳәахуеит, аԥсадгьыл абзиабара. Ашкол иахәҭоу амыругақәа рыла еиқәшәома? Ашкол иахәҭоу амыругақәа ртәы анаҳҳәо, иҳамҳәарц залшаӡом, иара ашкол ахаҭа, шәхаҭа ижәбоит, ҿыц аргылароуп, 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭа азыҳәан акәын ашьаҭа анакыз, уи ашьҭахь 2004 шықәса рзыҳәан ауп раԥхьаӡа акәын ашкол ашҟа аҵаҩцәа ршьаҿа еихыргаратә еиԥш ианыҟала, ԥыхьатәи адиректор Габниа Назыр Бесмиал-иԥа ибзоурала, аха урҭқәа зегьы ртәы анаҳҳәо, ашкол иахьа иагу даараӡа ирацәоуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы афымцамч аганахьала, араҟа аԥсахра ҳәа акәӡам, аханатә иҟаҵатәуп, избанзар, аҩбатәи аетаж иахьатәиала зынӡаск алашара неиӡом. Актәи ахԥатәи аихагылақәа рыҟынгьы даараӡа ишәарҭоуп, убри аҟнытәи акомпиутер аума, даҽакума, акгьы ҳзаҿакӡом, избанзар, иаблыр ҟалоит убри аҟнытәи. Егьыс аԥенџьырқәа, убарҭгьы зҵаара дуӡӡаны иаҳзықәгылоуп, иаарласны иҳамԥсахыр, амашәыр аҟынӡа ҳнанагар ауеит, избанзар, актәи аҩбатәи аихагылақәа рҿы зынӡаск иаҳзаарҭӡом, иааҳартыр, асаркьақәа ирҭасуа каҳар ҟалоит, амашәыр алҵыр ҟалоит убри аҟнытә. Егьыс аклассқәа, акласс цыԥхьаӡа аҵаҩцәа ахьтәоу аҟәардәқәа, апартақәа ишықәнаго еиԥш, уи араион иҟарҵаз ацхыраарала, урҭ рызегь рыла ҳаиқәшәоуп, иара убас акласс ӷәқәа ҿыцқәа иахьатәи аамҭа иақәшәо, зегь рыла ҳаиқәшәаны ҳаҟоуп. Дара ашкол ахаҭа аҩныҵаҟа 29 кабинет ыҟоуп, рызегьы еидкыланы. Уаанӡа иҳаман акабинеттә системагьы. Ахәыҷқәа доусы рмаҭәарқәа аԥсшәа акәзар, аԥсшәа акабинет аҿы имҩаԥыргон, иара убас агеографиа, ахимиа, атәым бызшәақәа, аҭоурых, аха иахьа нас аҵара аминистр иҳадырҵаз адҵала доусы иклассқәа рҿы дтәоуп. Иара убрагьы доусы иклассқәа рҿы иахьынӡазалшо аӡәаӡәа ҳартәоит, избанзар ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара маҷуп, зегьы иреиҳау 10-ҩык ыҟоуп акласс, убри аҟнытәи иҳамоуп аҭагылазаашьа, аҵаҩцәа аӡәаӡәа иртәаны, абас еиԥш аурок амҩаԥгара. Маҭәар цыԥхьаӡа рҵаҩцәа зхоума шәышкол аҟны? Иҳазхоит, ҳашкол аҟны акадрқәа рганахьала зегь рыла ҳаиқәшәоуп. Иҳадаҳкылаз аҿарацәагьы сынтәа ҩыџьа-хҩы ыҟоуп, урҭгьы нас рақыҭа иалҵыз роуп, ақыҭаҿы иаангылоу. Амаҭәарқәа рызегьы ҳамоуп. Ахәыҷқәа даараӡа аинтерес рымоуп, еиҳарак англыз бызшәа ҿыц иалагалаз сынтәа ҩышықәсоуп азыҳәан, англыз бызшәа еиҳа бзиа ибаны ирҵоит, иара убас ахимиа, агеографиа, аҭоурых, уа аԥсшәатәы сҳәаӡом, избанзар аԥсшәа уи зегь раԥхьаӡа идыргыло маҭәароуп, рхатәы бызшәоуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы убри аҟнытәи. Аҵаҩцәа аган рацәала рырҿиаразы ишәымоума асекциақәа, урҭ русушьа шԥеиҿкаау? Аҵаҩцәа, ҳәарада, аҵара мацарала дарбанзаалак ахәыҷы ду дузааӡаӡом, иҵарадырра инаваргыланы, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла идоуҳа, икультура умырбеир, убри аҟнытәи зегь раԥхьаӡа иргыланы ашкол аҟны шьҭа 7-8 шықәса ҵуеит жәлар рашәаҳәаратә инструментқәа рыла ишьақәгылоу ашколтә хор, Кьараз ахьӡуп, еиҿкааны иҳамоуп, напхгаҩысгьы дамоуп, апрофессионалтә амузыка знапы алаку Цәеиба Диана Александр-иԥҳа. Уи лнапхгараҿы иҟоу аҵаҩцәа ахәбатәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа, ҳәарада, изықәҿиоу, изықәманшәалоу аҵаҩцәа лахәуп. Сгәы рыла дууп, избанзар, изныкымкәан, иҩынтәымкәан аԥхьахәқәа ргахьеит Нури Кәарҷиа имҩаԥиго афестиваль аҟны. Даргьы ахәыҷқәа даараӡа ибзиа ибаны рхы аладырхәуеит. Ус аӡәгьы идцалан шәаламлар ҟалаӡом ҳәа иҟаӡам, дара рхаҭа иаҳәаны бзиа ибаны ирыцааиуеит азыҳәан иалоуп. Егьыс ауаҩы игәабзиара иҵегьы аиҷаҳара азыҳәаны, ԥхьаҟа нас иааӡара азыҳәаны ашкол аҟны сынтәа ԥшьышықәсоуп еиҿкаажьҭеи зхы иақәиҭу ақәԥара азыҳәаны асекциа. Уи напхгаҩыс дамоуп Урыстәыла зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Инал Гәымба. Инапхгарала аҵаҩцәа нас ҳашкол аҟны 56-ҩык ахьыҟоу, ҳәарада, уажәы рызегьы уаҟа иалаӡам, 19-ҩык ахәыҷқәа аспорт асекциа аҟны иалоуп. Урҭ рҟынтәи фҩык иахьа Аԥсны ачемпионцәа. Аԥсны ачемпионцәа анаҳҳәа, иҟоуп хынтә, ԥшьынтә Аԥсны ачемпионра еиԥсахахьоу. Иҟоуп иара убас Адлер, Шәача, Анапа имҩаԥысуаз аиндаҭларақәа рыҟны зхы алазырхәыз. Иҵегьы сынтәагьы иҳаман алшара Уаԥстәыла имҩаԥысуаз атурнир аҟны ахалархәра, аха нас еиуеиԥшымыз аҭагылазаашьақәа, зны апандемиа, зны аматериалтә ҭагылазаашьа ирыхҟьаны ҳахәыҷқәа залымхәымхаӡеит, аха ҳгәы иаанагоит ԥхьаҟа нас иахәҭоу ацхыраара ҳаур, ахәыҷқәа Аԥсны анҭыҵгьы рхы аладырхәып, рхы аадырԥшып, ибзиаӡаны аихьӡарақәа роуп ҳәа, аха иахьатәиала сара зегь раԥхьаӡа исыргылоит дара ргәабзиара, ргәабзиара инацҵаны адырра ашкол аҟны ироуа, анаҩсан дара ҳаԥсуа милаҭтә культура аихаҳара. Абарҭ рызегьы анеицыло, акультурагьы, абызшәагьы, агәабзиарагьы, сгәы иаанагоит, ԥхьаҟа аԥеиԥш дуӡӡа змоу ажәлар ҳреиуахап ҳәа, дара ахәыҷқәагьы аӡәык иеиԥш ҳажәлар ԥхьаҟатәи рԥеиԥш ԥхьаҟа ацараҿы иалагалап ҳәа. Ахаҵа ихаҵа, афырхаҵа, Аԥсны ахьӡ ҭызгаз арԥыс хаҵа, ахаҵа ӷьеҩ, арԥыс бзиа, уи Володиа Ҳаразиа. Ари ажәеинраала зугәалашәозгьы еилыскааит, ари ақыҭаҿоуп дахьиз, дахьааӡаз Владимир Ҳаразиа. Ааи, биашоуп, абыржә ҳахьыҟоу ашколгьы иара ихьӡ ахуп. Калистрат Канџьариа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет даушьҭымҭоуп. Ахԥатәи акурс аҿы дыштәаз дзылгаз ишкол гәакьаҿы аусура далагоит. Абар уажәшьҭа ԥшьышықәса ҵуеит Калистрат арҵаҩратә коллектив ҭаацәарак еиԥш еизганы напхгара риҭоижьҭеи. Иара иқәра шмаҷугьы қәҿиарала аҿар рҵара-ааӡара ус инапы алакуп. Бзиара шәымаз. Иара шәышкол аҟны заҟаҩык аҵаҩцәа ҭои? Бзиара жәбап. Ашколаҿы иахьатәи амш азы 44-ҩык ахәыҷқәа ыҟоуп. Ааигәа-сигәа иҟоу ахәыҷқәа реиҳарак ара иҭоуп. Нас иҟоуп ааи ахәыҷқәа, нас агород ахь изышьҭқәоугьы, аха урҭ нас рхыԥхьаӡара маҷуп, аха нас уи имаҷу ахәыҷқәа иҭоу, нас изхароу ҳанзуҳәозар, ма, нас ҳқыҭа уамак идуӡӡам, нас аҩадатәи Џьырхәа ҳҳәоит, аха нас Џьырхәа Џьырхәоуп, аха, ну, инхо ҵарыла иугозар, нас 90 ҵароуп иҟоу. Уи рзыҳәан нас 44-ҩык роуп иаауа ахәыҷқәа амш азы. Иара ашкол иахәҭоу амаругақәа рыла иабанӡеиқәшәо? Амаругақәа рыла нас еиқәшәазаргьы, еиҳарак абри аремонт аганахьала хәыҷык икәадоуп, нас аӡын атәы ҳҳәозар, нас отопление хәыҷык, отопление аус нас хәыҷык иаҳцәыцәгьоуп, нас ҳарҭ иахьа уажәраанӡа акласс хәыҷқәа нас электрический обогревательқәа рыла иҳарԥхоит, аха акласс дуқәа изхаӡом, иара аелектричествогьы хәыҷык апроблема ҳамоуп. Изаҳан апечкақәа ажәытәан изааз еиԥш амҿыла иқәҵоу, нас абас ҳаҿуп. Егьыс, нас иара классқәагьы, нас ирықәу хәыҷык косметический ремонт агуп. Егьирахь, нас амаругақәа рыла, нас, в основном, иахәҭоу рыла, нас излауала, иаҳалшола, нас аҳәынҭқарра иалшола, нас ҳаиқәшәоуп ҳауп. Иара амаҭәарқәа зегьы рзыҳәан арҵаҩцәа шәымоума иахьатәи аамҭазы? Ааи, амаҭәарқәа зегьы ыҟоуп. Ара ақыҭа аҩныҵҟа иаҳзымхо арҵаҩцәа Гәдоуҭантәи иаҳгоит. Машьына мшьаҵаны иҳамоуп. Есышьыжьымҭан нас арҵаҩцәа ааигоит, рықәагьы нас инарыглак аамышьҭахь игоит. Ақыҭа аҩныҵҟагьы нас ахәыҷқәа аазго хазы амашьына ҳамоуп, нас ҳаблақәа рыла нас иныбжьаланы ахәыҷқәа аазгашагьы амашьына ыҟоуп. Иара ашкол аҿы ишәымоума асекциақәа? Иҳамоуп, ааи, акәашара азыҳәан асекциа ҳамоуп, уажәтәи азы егьыс абри абжа астадион абыржәы сынтәоуп ианҳаргыл, нас август азыҳәан открытие ҳаман, амышьҭахь нас иаҳгәеиҭоуп футбольный тренерк дызкны ахәыҷқәа нас зыҟаиҵаратәы, нас Гәдоуҭантәи акоманда Риҵа ҳҽадҳәаланы, нас абас ҳаицхырааны, ахәыҷқәа ара нас основак рыҭаны, нас уахь Гәдоуҭаҟа нас ирылукааша иҟақәоу ахәыҷқәа, нас уахьгьы иҳашьҭоу. Ус иҳамоуп иара аученикцәагьы, иахьатәи амш азгьы Гәдоуҭа акоманда иалақәоу, нас мчыбжьык ҩынтә иныҟәоит, арагьы нас абас рҽазыҟарҵозар, хәыҷык даргьы иаҳа хәыҷык лызшәа иуан ҳәа сгәы иаанагоит, нас. Макьана нас ҳаплан иарбоуп, нас уажәҟароуп егьи, нас урҭқәа иара аспорт аганахьала нас ҳаҿио ҳаналага ҳҳәап, нас. Бгырднытәи ашкол ашьҭахь ҳара ҳҿынаҳхеит Аладатәи Џьырхәатәи ихарҭәаам ашкол ахь. Уа ҳара даҳԥылеит Гәында Еныкь. Лара ашкол адиректорс дамоуижьҭеи мызкы ауп иҵуа, аха уи аамҭа иалагӡаны ашкол аҭеиҭыԥш аиҿкаараҿы илыллыршаз маҷым. Шаҟаҩык аҵаҩцәа шәымоу шәышкол аҟны? Иахьатәи аамҭазы 20-ҩык рҿынӡа иҟоуп ахәыҷқәа, аха иҵегь агәаанагара ыҟоуп, абра аҭаацәара сыдԥхьало иалагеит, ақыҭа иналҵны иалган иргақәаз рхәыҷқәа ақалақь ашҟа, абрахь идырхынҳәып ҳәа, абри ашықәс иалагӡаны агәаанагарақәа змоу аҭаацәара ыҟоуп, убри аҟнытә иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит ахыԥхьаӡара ԥхьаҟа иҵегьы. Иахьатәи 20-ҩык рҟынӡа иаауп. Иара ашкол иахәҭоу амаругақәа рыла иабанӡеиқәшәоу? Иахьатәи аамҭазын аҵара рҵараҿы ахәыҷқәа рышәҟәқәа, ртетрадқәа, аклассқәа изахәҭоу еиԥш еиқәшәоуп дара ирымақәоу. Егьи абжьара нас аҵара аҵара мацара акәымкәаны, анаҩс рхәы мҩаԥыргаратәы ашкол ааӡара иадҳәало хәыҷык иҭыгәҭыжьны иҟоуп азуҳәар алшоит. Иара шәышкол аҟны еиуеиԥшым асекциа ҳәа акрыҟоума? Ҳашкол аҟны ус еиуеиԥшым асекциа ҳәа иахьатәилаҵәҟьа иҟаӡам, аха абраҟа ашкол анаҩсангьы ақыҭа ахадара даара исыдгылоуп, насгьы ақыҭа депутат иоума, абыржәааигәагьы ҳаицәажәон, абыржәы иаҳгәы иҭоуп сынтәатәи ашықәс иалагӡаны аспорт аганахьала абри ахәыҷқәа ахьыхәмархаша аспортзал аахҳартыц ҳәа ҳгәы иҭоуп. Ҳгәы иаанагоит ацхыраарагьы ҳауп ҳәа, ԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит, абраҟа ахәыҷқәа иҟоу абжеиҳан ҷкәынцәоуп. Арҭ аурок аамышьҭахьгьы ахәыҷқәа ара сахьырзыӡырҩуа избоит, ицоит ақалақь Гәдоуҭа ицаны аспорт зхы иақәиҭу ақәԥара рҽазыҟаҵаны иаауеит ихынҳәны. Абраҟа иҟоуп аҭыԥқәа еиуеиԥшым, азалқәа ыҟоуп иҟоуҵаша, иҟаҳҵар ҟалоит, насгьы адгыларагьы соуеит ҳәа сгәы иаанагоуп, сахьадҵалақәо мап зымкқәо ыҟоуп, нас ацхыраара аганахьала. Ԥхьаҟа ак ҟалап ҳәа абас агәаанагарақәа ҳамоуп. Асовет мчраан ари ашкол х-секторкны ишан: аԥсуа, аерман, ақырҭуа. Аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара 300-ҩык иреиҳан. Иахьатәи аамҭазы аҵаҩцәа рмаҷхара зыхҟьаз ауаа рхәыҷқәа ақалақь ашколқәа рахь иахьырышьҭуа ауп. Станислав хҩык ахәыҷқәа драбуп, ԥшьҩык ари ашкол иаушьҭымҭацәоуп. Ашкол ган рацәала иахәҭоу адгылара амазҭгьы, аҭыԥантәи ауааԥсыра ақалақьтә школ иазхьаԥшуамызт ҳәа азгәеиҭеит аҭаацәа рхеилак аиҳабы Станислав Дбар. Абра 100-ӡак рҟынӡа ауаа ҳанхоит. Абыржәы ахәыҷқәа идукылозар, абрантәи ицоит, Гагра џьоук ҭоуп, џьоук Белоречка ицаны иҭоуп, џьоук Бзыԥҭа иҭоуп. Избан акәзар, абра нас иагқәаз рацәоуп, абра аспортзал ҳамаӡам, абра ахәыҷқәа акәашара иалоу абрантәи Гәдоуҭа иганы иааҳгоит, убарҭ зегь ҟаҵаны иҟазар, абра аҿар рацәаны рҽеидыркылон. Убри зегь ҳамаӡам, ацхыраара хәыҷык ҳамазар, нас аҳәынҭқаррагьы ҳаагәаҭаны хәыҷык иааҳавагылар, абри ашкол аҿы, абри жә-класск иамакәымкәа, 11 уҭанатәи иҟарҵаратә еиԥш, рызынгьы аҭыԥқәа ҳамоуп. Аҭыԥантәи ауааԥсыра агәаҳәара аадырԥшуеит рҳабла иалҵыз 19 шықәса зхыҵуаз Аԥсны афырхаҵа Алмасхан Чыгәба ашкол ихьӡ ахҵара. Уи аус аҿы аиҳабыра рҟынтәи адгылара роуп ҳәа игәыӷуеит. Асҭан, Џьырхәа ақыҭа егьырҭ ақыҭақәа излареиԥшым уҳәозар? Аҭоурых ҳагәылаԥшуазар, 1917 шықәсазы араҟа еиҿкаан ареволиуциа иазықәԥоз анхаҩыжәлар гәыԥ Қьараз. Ирҳәоит уи агәыԥ 1000-ҩык инареиҳаны аруаалан, урҭ рахьтә 90% аҽцәа ракәын. Кьараз ашьаҭаркразы аиқәшәара Џьырхәа машәыршақә иҟамлеит. Џьырхәа ирацәаҩын ауаа нагақәа. Уи инаҷыданы Џьырхәа арҵеицәа бџьарла зҽеиқәыршәаны иҟаз рхыԥхьаӡара рацәан. Ҳасовет мчра ашьақәыргылара абри Урыстәыла иҟалаз, асоцреволиуциа иҟалаз абра Аԥсныгьы шьақәҳаргылоит ҳәа абри акәын хкыс ирымаз. Ус иагьыҟалеит. Аизара еицҿакны зеиԥш напхгаҩыс шьақәдырӷәӷәоит Нестор Лакоба, аштаб аиҳабыс Кәасҭа Инал-иԥа, комиссарс Қҭыҭ Гәынба. Ари ҟалеит 1917 шықәсазы аԥҵара анҵәамҭазы. Џьырхәа иаҵанакуеит 2673 гектар адгьыл. Уи аҵакыра адгьыл зегьы аԥсаса аӡаҩ акаҭ еибашьапыла далсуеит ҳәа ҳҳәар гха ҳахьуам. Ашьыжь инаркны хәлаанӡа иԥсаса дрыцуп. Уи аус алоуп иахьатәи аамҭазы ихы зланыҟәиго. Урҭ рааӡара шаҟа ҵаҩы шәнапы алакуижьҭеи? Уи акыр ҵуеит, аибашьра ҟалаанӡагьы ҳаман ҳара. Ашьхаҟа ҳаҟан аброуп ҳанаа. Уажәы ара ақыҭаланы иаабоит, ҳабзиоуп, ибзиоуп, краҳҵәарҵоит. Уажәы шәымҩа абахәо? Шәабацо? Абас абна ҳалалоит, убра аԥаҭа ыҟоуп, дара ирҭаху амӷоуп, амӷ кажьуп. Амш иалагӡаны шәа шәрыцума, мамзаргьы иааныжьны шәцо? Мамоу, урҭ инаганы инҭоукаанӡа урыцзароуп, уаҳа ԥсыхәа рымаӡам. Рылеишәа цәгьоуп. Ибзиоуп, ари аԥсуа ԥасагьы иман уажәгьы ҳамоуп. Бзиоуп, иҭабуп идуӡӡан. Абзиара шәымазааит. Аибашьра ду иалагаанӡа Џьырхәа х-колхозкны иҟан. Џьырхәа Хәҵа Бериа ихьӡ ахын, Алада Џьырхәа Сталин ихьӡ ахын, Аҩада Џьырхәа Тельман ихьӡ ахын. Аибашьра ду анеилга рых-колхозк еидҵаны Совет Еидгыла Афырхаҵа Џьырхәа Арҵеи Владимир Ҳаразиа ихьӡ ахырҵеит. Урҭ ахҭысқәа ибзиаӡаны иргәалашәоит Сергеи Цәеибеи Валери Барганџьиеи. Дара аколхоз иатәыз атехника ахылаԥшра арҭон, русура аџьабаа шацызгьы ааԥсара рныԥшуамызт, амш иалагӡан зынагӡара ахәҭаз аплан нарыгӡон. Аплан усҟантәи аамҭазы 400 тонн инеиҳаны ачаи, 173 тонн аҭаҭын рҩаны аҳәынҭқарра иалаагоит, 80 тонн ахш. Абас еикәаҭәы иҟан. Ҳтехника иҳамаз 14 трактор ҳаман ақәаҭан ашьҭызхуаз. Тракторк ДТ-75 ҳәа иҟоу, гусеницақәа зҵаз. Ԥшьба белорусского ҳәа МТЗ-80, Т-40 ҳәа иҟаз ҩба. Абарҭқәа зҳамазгьы итәоу ҳахьӡаӡомызт. Убас анхацәа аинтерес кны аусура, рҭаҭын, рчаи, рычқәреи еикәаҭәы убас иҟан. Иахьатәи амш аҽны иаҳҳәозар, даара ҳаиҵаханы ҳаҟоуп. Згәы иалсуа дсыздыруам, аха ҳагәхьааргӡым анхацәа. Дызусҭазаалакгьы, абри аибашьра еилгеи уажәи рыбжьара дызусҭазаалакгьы, чиновник ишәԥсҭазаашьои иҟои ҳәа аӡә дааины ҳхабар имбац. Асовет мчра еилаҳаанӡа анхацәа иаадрыхуаз ала рхы ныҟәыргозҭгьы, иахьатәи аамҭазы раалыҵ аҭираҿы ауадаҩрақәа маҷымкәа ицәырҵуеит. Убри иахҟьаны адгьыл ақәаарыхра кажьны иаҳа ԥара ахьдырҳаша аус иазхьаԥшызгьы ҟалеит. Иахьа рыцҳарас ҳазегьы иҳамоу иааурыхыз узыҭиӡом. Арасаҵәҟьагьы ахәырма ара иеиҭаҳан иҟарҵаз абна хысит. Нас иабоуго? Ауаа икарыжьт, иаҟәыҵт. Џьара капеик ҳзырҳәозар ҳәа ақалақь ахь ицеит. Нас акы дырҳароуп, акала унхароуп, уҭаҳцәа убароуп. Сара араса сымоуп, х-гектарк инеиҳаны. Хышықәса ҵуеит иҳамҟәшәеижьҭеи. Абри сынтәа ԥыҭк ҳҟәшәеит. Нас иҟаҳамҵеи ҳабзиахоит ҳәа. Ашьхқәа 200 шьхымза инареиҳаны исымоуп ашьхқәа. Тоннла иҩигылоуп ацха. Иабоуго? Аҳәынҭқарра, ҳаиҩызцәоуп, ҳаишьцәоуп анырҳәо, адоговор рыбжьазароуп акәымзар, ҳарҭ ҳараса ҳаман заҟантәы сдыргьежьхьоу здыруа, усҟаҟара ҟалаӡом, ари ҟалаӡом. Ҩынтә-хынтә уныгьежьлакгьы, даҽазны ацара угәаԥхаӡом. Иҟазҵо ауаа ыҟоуп, иҟарҵо гарҭа роур. Лашькьындар иазкыз ҳдырраҭараҿы ақыҭа аиҳабы ажәа иаҳҭеит анаҩстәи ҳҭыхрақәа Џьырхәа ишымҩаԥаҳго, ҳажәагьы наҳагӡеит. Азамаҭ Андреи-иԥа зыӡбахә уҳәоз аибашьҩы иҭоурых еилаҳкаарц азы ҳамҩахыҵып уи дахьынхоз аҩнаҭахьы. Ҳара ара ҳанааи амш аҽны аҩны аӡәгьы дыҟамызт. Убри аҟынтә аибашьҩы иҭоурых аҭҵаара ҳхала ҳҽазаҳкит. Алхас Цкәиа Бзыԥҭатәи азанааҭтә техникатә ҵараиурҭа далгеит. Арра амаҵура данахыс ашьҭахь аус иуан Гәдоуҭа аколнхарабжьаратә ргылараҿы. Аҭаацәара далалеижьҭеи мызкы ҵуан Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра иалагеит. Алхас иашьцәа дрывагыланы дцоит еибашьра. Далан Зураб Бебиа командаҟаҵаҩыс дызмаз агәыԥ. Аҟәа ахақәиҭтәразы ажәылараан ахәра ӷәӷәа иоуит. Дыхәны дшыҟаз аӷацәа дытҟәаны данырга, дандыргәаҟуаз, 25 инареиҳаны аҳәызба аҭыԥ анинырҵоз дзырӷәӷәоз, амч изҭоз иԥсадгьыл абзиабара акәын. Алхас данҭаха ашьҭахь ари агәараҭаҿы диит Алхас Цкәиа иҷкәын, уи иахьагьы изҳауеит дгәазырҳаганы. Џьырхәа афырхаҵареи агәымшәареи ршьарда ишалоу шьақәзырӷәӷәо афактқәа маҷым. 1941–1945 шықәсазы аибашьра ицеит 265-ҩык, урҭ рахьтә 101-ҩык хнымҳәит. Урҭ рхыԥхьаӡараҟны дыҟоуп Владимир Ҳаразиа, иара убас СССР афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихаҵаразы хынтә зыхьӡ нашьҭыз, аха зыԥсуара иахҟьаз Қьаазым Агрба. Џьырхәа аибашьцәа бжьҩык Аеҵәа ҟаԥшь аорден ранашьан. 1992–1993 шықәсазтәи Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан 250-ҩык Џьырхәа аҵеицәа рыԥсадгьыл ахьчаразы игылеит, урҭ рахьынтә 46-ҩык рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Иаадырԥшыз агәымшәаразы 10-ҩык аибашьцәа Аԥсны афырхацәа ҳәа ахьӡ рыхҵан, 10-ҩык аибашьцәа Леон иорден ранашьан. Асҭан, уара аҽы уақәтәахьоума зныкыр? Сышԥақәымтәац, раԥхьаӡа акәны 8 шықәса схыҵуан сабду санақәиртәа аҽы. Џьырхәа ақыҭаҿы еиҿкааны иҟоуп аҽыбӷаҟазацәа ргәыԥ, дара есышықәса аҽырыҩрақәа рхы рыладырхәит, уажәааны аҽазыҟаҵарақәа иаҿуп, уа иҳамҩахыҵып. Аҽы ауаҩ ишьалоуп. Ари ахшыҩҵак дадгылоит Џьырхәа иалкаау аҽыбӷаҟазаҩ Виктор Ҳаразиа. Иара аамҭак азы Џьырхәатәи аҽыбӷаҟазацәа ргәыԥ напхгара аиҭон. Ақыҭақәа рыбжьара имҩаԥыргоз аицлабрақәа рҟны Џьырхәатәи акоманда алҵшәа бзиақәа аадырԥшуан. Шәара абри аҽыбӷаҟазара гәыбылра анбашәки, шаҟа шәхыҵуаз усҟан? Убасҟан сара исхыҵуаз ыҟан, 8 шықәса схыҵуаз ыҟан. Нас убри аҽқәа рышҟа сеинырхеит, сықәсыз мацара аҽқәа сызрышьҭаз, уаҳа ашкол сҭалан, уамак иаасҭагьы амаха, аҭақырҭқәа рхаануп, урҭ иаҳдмырҵеит, егьит, аха нас аҽқәа рышҟа схы инагеин, убраҟа усҟан аԥсуа ҽқәа ракәын иҳамаз, еилҟьан, аҽқәа горлик ахьӡын, егьи ҽак сыман, лиск ахьӡын, абас ҳаицлабуан. Шәгәыԥ еиуеиԥшым аицлабрақәа ирылахәын, иарбан лҵшәақәоу иаашәырԥшуаз? Ҟәанырхәа, Бӷахәыхә, Ааҵәа, урҭ ҳара Лыхны, қыҭа команда-командала ҳаицлабуан, ҳанаагоз убан, ҳанаҵахоз убарын. Аҩраҿы 10 километр исырҩуаз са исыман, 10 километр исырҩуан, иагон. Лыхны иагахьан, Бзыԥҭа, Харази ихьӡала исырҩуан, уи Герой Советского Союза ихьӡала исырҩуан, первое место намго ыҟаӡамызт. Ҳара ҳхала аҽқәа азыҟаҳҵон, ҳара ҳхала рыфатә аҳәынҭқар аҟынтә егьҳарҭомызт, анахьгьы егьҳарҭомызт, ҳара ҳхала иҳааӡон, ҳхала ибаны, призқәа ҳаагон, хәыла, адәы ҳақәиин, ҳазқьынқәа рҿаҵаны, абас иаабон. Џьырхәа еизго акоманда шьақәгылоуп 10-ҩык аҽыбӷаҟазацәа рыла. Урҭ рахьынтә зегьы иреиҵбу 22 шықәса ихыҵуеит. Шәарах Барганџьиа абар 7 шықәса ҵуеит аҽыбӷаҟазацәа ргәыԥ напхгара аиҭоижьҭеи. Шәарах, шәара аҽыбӷаҟазарахь агәыбылра шәзыркыда? Раԥхьаӡа аҽы шәанақәтәоз шаҟа шықәса шәхыҵуазеи? Аҽы санақәтәоз раԥхьаӡа уи 6-ҟа шықәса схыҵуан. Аԥхьа агәыбылра сзыркыз саб иоуп. Саб аҽы дақәтәан. Џьырхәа ақыҭа азыҳәан дыхәмаруан, саргьы нас ус ԥшьшьала агәыбылра ааныскылан, сзыхәыҷыз иара сзашьҭаз, нас аԥхьатәи сыхәмарра, ну, 13-ҟа шықәса схыҵуан, уи ауаа рҿы сцәырҵны шьҭа сыхәмаруа саналагоз. Нас убри инаркны иахьа уажәраанӡа макьана ҳаауеит, нас. Ақыҭаҿ аҷкәынцәа зегьы, сҩызцәа, сықәлацәа, исеиҳабу еиҿкааны, пату ақәҵаны, нас аԥсуа изихәҭоу еиԥш, иныҟәаҳгоит. Ихынӡаҳалшо макьана ус ҳаҿуп. Иара хаҭала ара ишәымоу аҽқәа дара ԥсуа ҽқәоу, мамзаргьы Урыстәылантә акәу, ҽаџьарантә иаажәгоу? Ну, уажәы аԥсуа ҽқәагьы рацәоуп, нас, Аԥсны иаҳааӡеи, Аԥсны ины иаҳааӡақәозгьы ҳамоуп, Урыстәылантә иаагақәоу рацәоуп. Уаанӡа аԥсуа ҽқәа ракәын ҳабацәа, ҳабдуцәа зегьы зықәтәаз, иахьа, нас, уи аҩыза аҽқәа хәыҷык-хәыҷык, избасҳәари, нас, рыскорость маҷхеит, уи азыҳәан ҳаргьы иаҳа наҟынтә иааго иаҳа ҳашьҭоуп, нас, зегь усоуп, аԥсуа ҽыҵәҟьа шьҭа аӡәгьы дақәтәам, нас. Қыҭа нхаҩык имамзар, ахәмарраҿы, аҩраҿы аӡәгьы имам. Шәарах, шәара ақыҭаҿы еиҿкааны ишәымоуп аҽыԥхаҟазацәа ркоманда, уи иахьӡи, насгьы аҽырҩрақәа рҿы иарбан лҵшәақәоу иаашәырԥшуа? Ақыҭа, нас, ақыҭа ахьӡала ауп ҳзықәгылоу, Џьырхәа ҳәа, акоманда Џьырхәа ахьӡуп. Нас алҵшәа есымша зегьы актәи аҭыԥ ргар аҭахуп, аха уи есымша зегьы итәы иауӡом. Актәи аҭыԥ уажә сара салагеижьҭеи иаҳгеит ҳәа шәасҳәар уи шәызжьеит, аҩбатәи, ахԥатәи ҳацәгьаӡам, алҵшәақәа ҳарԥшуеит. Наҟ-наҟ сгәы иаанагоит актәи аҟынӡагьы ҳнеиуеит ҳәа. Иахьатәи аамҭазы ақыҭараҿы аҽыныҟәгараҿы апроблемақәас ишәымои? Ну, ақыҭаҿы аҽаныҟәгара хәыҷык ицәгьоуп, ақыҭаҿы акәым, иара иахьа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡогьы ицәгьоуп. Ари ажәытәан аколхоз ыҟан, зегьы ыҟан, акыр зааргон, иахьа уаҩы изыҟаӡам. Доусы зҽы змоу ихала иҭакны ибоит, абри аҽырҩра аамҭа ианааиуа, нас ақыҭаҿы иалҵны иаақәоу аҷкәынцәа уцхраауеит, афатә ҳзаархәоит, нас уи имариам зегьы ара уажә зегьы рыхәыҷқәа ныҟәыргароуп, аҽқәагьы ныҟәыргароуп, арҭ зегьы бзиа ибаны ақыҭа иҭаҳгап, ақыҭазоуп изаҿу азыҳәан иалҵны иаауа ҳашьцәа зегьы пату ҳақәҵаны иҳацхраауеит, ҭабуп ҳәа ақыҭагьы зегьы ирҳәоит, саргьы ирасҳәоит. Шәкоманда алахәылацәа есыҽны шәҽазыҟашәҵома? Есыҽны, нас уажәы аҽырҩра анааиуа аамҭа хымз, ԥшьымз загу, есыҽны ҳҽазыҟаҳҵоит, абра ашҭаҿы ҳаизоит, ижәбо аҿы абра зегьы аӡәкны иҟаҳҵо иԥшуп, ҳусушьа акоуп. Нас иаҳагьы, нас, ҳманшәалахаратәы. Аӡәаӡәалагьы иҟаҳҵаларгьы, нас уи аӡә ухалагьы ус урураалоит уҽы, аха нас уанеиқәшәо иаҳа иуцәыцәгьахоит, абри зегьы уеилагыланы акны уанаҿу иаҳагьы уарԥшӡоит, иаҳагьы уарманшәалоит. Ирҳәоит, аҽы абжьара аамҭа рацәа ақәдырӡуеит аҽыԥхаҟазацәа. Шәара иаҳҳәап, шәҽы шәымацара ишәыбжьама, насгьы шаҟа аамҭа ақәшәырҵеит? Сара сҽы сымацара изымбжьаӡеит, уи бжьаны исырҭт сара уақәтәаратәы, аха сақәтәаны сыхәмарратәы сеизыбжьеит. Уи аамҭа уцәагоит, шықәсыкала, иаразнакала аҽы исҭаху ҟанаҵоит ҳәа, уи ҳҳәалоит ҳазегьы, аха уи иашаӡам. Шықәсыкала аҽы иуҭаху ҟанаҵо иузыҟаҵом. Уи иаргьы хәҷык аопыт амазароуп, уаргьы хәҷык аопыт умазароуп, ишәеибарҵоит иаҳагьы ибзианы, аамҭа хәҷык шықәсык ианахыслак, нас иаҳагьы шәеишьцыланы зегьы шәеизышәҭаху иманшәаланы иҟалоит. Шәҽы шәканажьхьама? Уи аҽы иақәымтәац дымкаҳаӡацт, аҽы иақәтәахьоу дымкаҳакәан ҟамлаӡацт. Иҽыжәлаз ауаҩԥсы, нас, уахыхәмаруа укамҳаргьы ҟалаӡом, имкаҳаз ауаҩԥсы уи аҽы иақәымтәац иоуп. Усоуп аԥсҭазаара азы, аҽы уақәтәаны ухәмарны, уи имкаҳақәогьы ауп, нас, џьара ухы завуго еиԥшуп, агәраҳәа уҽаҿаужьыр, уаргьы укаҳауеит, уҽгьы каҳауеит, усоуп, ари амашәыр рацәаны иаҵоуп. Ирҳәоит, аҽахьӡ аҟазшьа ианыԥшуеит ҳәа, шәара шәҽы иахьӡи, насгьы иарбан ҟазшьоу иамоу? Акы иҳаламкала сзықәтәоу уи, красавчик ҳәа ҽык сымоуп, нас иаҳа бзиа избоит, иара абра аҷкәынцәа зегьы дусҭазаалак дақәтәазаргьы, сара санақәтәоу иаҳа сгәы ҭынчуп. Нас иареи сареи ҳаишьцылазшәа шьҭа хәышықәса ҳаицҽыжәуп. Сара иароуп, иара даҽа сақәтәаргьы сҭахӡам иахьа сахьынӡааихьоу. Ну, иаҳа абри иареи сареи иаҳа ҳаилибакаауеит азыҳәан, иаҳа бзиа збоит убри аҽы. Егьырҭ аҽқәагьы, нас, зегьы сашьцәа роуп, сҩызцәа роуп, ара любой аҽы сақәтәоит, абни иаҳа сгәы иаҳа иара ашҟа иҟоуп. Аҽақәтәараҿы ҳара аԥышәа ҳамаӡам, аха аҽы ҳақәшәыртәома, иаҳшәырбома ишыҟаҵатәу? Аҽгьы шәақәҳартәуп, шәзақәтәозар, ишәҳарбоит. Сара аҽы сақәтәартә сеибыҭамызт, убри аҟынтәи сзаанхоз Асҭан аҽы дшақәтәоу ихәаԥшроуп. Аҽыԥхаҟазацәа ишсарҳәаз еиԥш, аҽы ашькыл сшьапы нҭарԥаны сақәтәеит, анаҩс аӷәра аанкылан аҽы дәықәларц адҵа асҭеит. Сара аҽықәтәараҿы аԥышәа шсымам еилкааны, аҽы алеишәа мырцәгьакәа ашьшьыҳәа идәықәлеит. Саргьы маҷк сгәы аасырҭынчит. Асҭан дзықәтәаз аҽи иареи аилибакаара анрыбжьала, ари аҭыԥ аҿы даангыларгьы цәгьа ибомызт, аха ҳамҩа иацаҳҵар акәын. Аҽы бӷаҟазацәа абзиараз ҳәа нараҳәаны, ақыҭа аҭҵаара ус иацаҳҵеит. Џьырхәа ақыҭаҿы ииасны ицоит аӡиас Ҭәыҭры, уи Ӡызлан даман рҳәоит. Уи иахьынӡаиаша ҳаздыруам, аха аҭыԥантәи ауааԥсыра биԥарала инеимда-ааимдо иааргоит ари аҭыԥ иадҳәалоу амифқәа. Ҭәыҭры аӡиас Ӡызлан даман ҳәа шьақәзырӷәӷәо афактқәа акрыҟоума иахьатәи аамҭазы? Џьырхәа қыҭан, нас, аӡқәа, аӡиасқәа, акәарақәа, нас, ҩба-хԥа кәара алсны ицоит, аха урҭ рҟынтәи еиҳа амифтә ҟазшьа амоуп ҳәа ҳҳәар ауеит Ӡызлан илазку аҳәамҭақәа, изныкымкәаны, иҩынтәымкәаны хықәкыла аҭәаҭәра аӡиас иадҳәаланы иҟоуп. Убри аҭәаҭәра аӡиас иадҳәаланы иҟоуп, избанзар, нас, ҩыџьа-хҩы дырбахьан, хықәкыла даҳбахьан ҳәа абас изныкымкәаны, иҩынтәымкәаны ирҳәахьан, аха уажәы, нас, ижәла сҳәаӡом, иара џьырхәатәиуп, дибеит Ӡызлан, дылԥырхагахеит. Иҳәеит иара, нас, Ӡызлан дшылԥырхагахаз, аха аӡәгьы, нас, игәра рымгеит, акраамҭагьы, ну, агәамбзиарақәа шьҭикааит иара уи ашьҭахь, хәыҷык дахычмазаҩхеит, избанзар, Ӡызлан ауаҩы дылиааины длацәцар илшон, аха егьа улиааиргьы дуԥырхагамхар ауӡомызт. Ихәҭаз ԥсуаҵас лахәшәқәа ҟаҵатәын, ихәҭоу аныҟоумҵалакгьы, ну, маҷк иадамхаргьы дуԥырхагахон. Ҳәарада, ари зыӡбахә сымоу дфырхаҵоуп, избанзар илшеит Ӡызлан лиааира, ихы аиқәырхара, аха аҵыхәтәанынӡа аиқәырхара илымшаӡеит, избанзар иаҳҳәар ҟалоит, инаамҭаз ихәҭаз адгылара имоуӡеит ҳәа. Уажә иаҳҳәозар, сара сабгьы данқәыԥшыз иҳәахьан, уи Ӡыӷьрыԥшь аӡиас аҟноуп. Убраҟа Ӡызлан дызбахьан ҳәа, нас длафны иҳәон, уи Ӡызлан лакәӡам избаз, дуаҩԥсын ҳәа. Избанзар, еиҳа, избасҳәари, атеист азхаҵара иман, убри аҟнытәи аҵыхәтәанынӡа агәра игаӡомызт Ӡызлан егьи реиԥш иҟақәаз аҟынтәи ила дшабазгьы, лара лакәӡам избаз ҳәа абас длафны иҳәон. Ӡызлан лнаҩс иара Џьырхәа ақыҭаҿы амифтә ҟазшьа змоу аҳәамҭақәа акрыҟоума? Ҳәарада, Џьырхәа егьырҭ аԥсуа қыҭақәа рҿы еиԥш еиуеиԥшым ахҭысқәа ҟалоит, еиуеиԥшым аҳәамҭақәа ҿиоит, избанзар, зегь раԥхьаӡа иргыланы Џьырхәа ирацәаҩны жәытәла иҳаман ажәабжьҳәаҩцәа дуқәа, зыхьӡи зыжәлеи еидкыланы ирҳәоз. Иахьагьы иаауп, аха аӡәык-ҩыџьак роуп, избанзар, аиҳабыратә биԥара рдунеи рыԥсаххьеит. Уажәы амифтә ҳәамҭақәа ртәы ҳҳәозар, 20-тәи ашәышықәса, аҩбатәи азбжа азыҳәаны, ихьӡи ижәлеи еидкыланы ирҳәон, ауаҩы ақәыџьма дақәтәоуп ҳәа. Дызбазгьы лабҿаба даҳбахьан, абригь-абригь ауаҩы ақәыџьма дшақәтәаз, уахык ражәабжьгьы шалагоз ус акәын, усҟан сшаауаз ауха ҵхагәҭаны, аҩныҟа амҩа сшықәыз, дсывсны дцеит, ақәыџьма дақәтәаны ҳәа ауаҩы ихьӡи ижәлеи еидкыланы ирҳәон. Аха ус еиԥш иҟоу уажәы иахьа нас, иахьатәи аамҭа азыҳәан иаҳԥылоит ҳәа аҳәара цәгьоуп, иахьатәи аамҭа азыҳәан, избанзар, ақәыџьма иақәтәоу ҳәа ззырҳәо, аиҳарак ауаҩы хәыҷык зымышьҭа цәгьоу, хәыҷык иманшәалам ауаҩы изыҳәан ақәыџьма дақәтәоуп ҳәа рҳәоит, аха усҟантәи аамҭа азыҳәан иара 20-тәиума, 19-тәиума, уи иаԥхьоума, еиҳа-еиҳа афольклор аҿы ирацәаны иаҳԥылон ақәыџьма иақәтәаз ауаа ҳәа, урҭ инарыгӡоз афункциақәа иахьабалак еиԥшӡам. Убри аҟнытәи абри акәын афункциак инаигӡоз ҳәа иахьа ишьақәырӷәӷәаны уажә Џьырхәа мацара атәы сҳәозар, аҳәара сцәыуадаҩуп, избанзар, уи ауаҩ ауаа дырԥырхаганы ҳәа дыҟаӡамызт. Имшьҭагьы цәгьаны ҳәа дыҟаӡамызт, имшьҭа бзиан, аха избан ақәыџьма дақәтәаны дзырбоз, изыхҟьоз, ҵакыс иамоу иахьа, иахьатәи аамҭа азыҳәан аилкаара даараӡа иуадаҩуп. Аҵарауаа рыбжьара ишыҟоугьы еиуеиԥшым агәаанагарақәа иахьа даҽазнык исҳәахуеит, ишьақәырӷәӷәаны абас, абас ауп ҳәа аҳәара ҳцәыуадаҩуп. Адунеи сылалан сахьнеиуаз, абӷақәа сыркьаҟьеит, сырԥон, сырԥыло, тры-тры. Хамидан, еизыбго закәи? Асҭана, аҵеиахәшә ҟасҵар сҭахуп. Аҟаҵашьа бдыруа? Мап, аха уҽыззукуа аҽазнакуеит рымҳәои? Нас, ус анакәха, ара Џьырхәа ахәшә ҟазҵо дахьынхо сыздыруеит, бааи ҳамҩахыҵып ла лахь. Бзиоуп, уаала. 10 шықәса ҵуеит Мактина Анқәаб-ԥҳа аԥсуа хәшәқәа рыҟаҵара лнапы алакуижьҭеи. Уи аус ҿылҵааз ланхәа Анна Ебжьноуԥҳа лоуп. Мактина зынӡа дқәыԥшын, 17 шықәса лхыҵуан Сымсымаа рҭаацәара даналанагала. Лҭаацәа пату қәҵарала илызныҟәон, иреиҳау аҵараиурҭа далгартә алшара лзаԥырҵоит. Санхәа сабахәа ҭаацәа цәгьала пату сықәҵаны аҵара сҭарҵеит аԥсуа бызшәеи алитературеи афилологиатә факультет, хәышықәса аҵара сдырҵеит, салгеит. Нас ԥшьҩык ахшара срануп, сандууп, амоҭацәа сымоуп, изхысҳәаауа убри санхәа лоуп исзырҵаз, илдыруан абарҭ ахәшәқәа зегьы. Саргьы сызҿлымҳаны сылзыӡырҩуан, иҟалҵо гәасҭон, аӡә данааилакгьы слыцлырхраауан, ислырбон, иныҵылхуаз сылгон, ахәшә аныҵырхуа ус лҳәон, абри ҵасым ҳәа, аџьыкхыш шьымҭа шаанӡа ҳцон, аџьыкхыш ацеллофан хәыҷык илҭаԥсаны иҳаманы ҳцон, алапаткала иныҵаҳхлакгьы амна аџьыкхыш каҳԥсон. Абри хәшәхарц азын, абри изаҳҭо, изжәо ихәара азын убас ҟабҵалароуп ҳәа салҳәон. Саргьы убри аамышьҭахь лара аԥсҭазаара даналҵ, саргьы хәыҷы-хәыҷы абас ислырҵаз ахәшәқәа аҟаҵара саҿуп, ислырбаз ахәшәқәа издыруеит, адоу ахәшә, амаҭ ануцҳалак ашҳам ахәшә, аԥсылаԥш, баша алаԥштә ҳәа, ашьаптахь ҳәа абри ухы есышьыбжьонӡа зхы зыхьуа, нас иҭԥшшо абри улакыҵа иҵаланы изыхьуа, уи ашьаптахь ахьӡуп, уигьы ауаҩԥсы ахәшә инапы иақәуҵоит, нас хымш уибар ҟалаӡом, иара акәзар убри инапаҿы аӡаӷь гылоит, нас ихы ихьра даҟәыҵуеит. Иахьатәи аамҭазы нас ауааԥсыра ирыларшны иҟоу ачымазара ковид-19 ҳәа иҟоу, уи аҽацәыхьчаразы џьара хәшәык ыҟазар, акыр жәдыруазар? Уи аԥсуаа изларҳәо ала ахәшә ҳәа иҟоу уажәы аџыш, ауатка, анапыӡәӡәара, иаарлас-аарласны, егьи убри ахыччангьы рҳәоит, ауаткеи аџьыши еиҟәаҟәаны иаҵаҵаны, хәыҷык агьама убар уԥынҵа абас иахьушьыр егьыр, убри бзиоуп рҳәоит, аџыш, смоҭацәагьы ирҿасҵоит ацыра хәыҷқәа убри азын ирҳәоижьҭеи ҳшәаны ҳаргьы иаҳфоит, аџыш хыхны астол аҿы иқәҳаргылоит, абри аҩны иҩншәшәарц азын, ахәыҷқәа мчымзеихарц азын. Иаҳараӡак ауааԥсыра иарбан чмазароу изыдҵаало шәа шәҟны? Иаҳараӡак изыдҵаало аԥшьра ҳәа иҟоуп. Убриоуп иаҳараӡак изыхьны, ирацәаҩны, уажәы ааигәагьы ҩыџьа ирыхьны исзааит, ихьӡила абра Белоречкантәи аӡәы дысзааит, аӡәы Красный школантәи дысзааит. Абыржәы ааноуп иара ачымазара аныҟоу убри аԥшьра ҳәа иаау, ааԥынра. Абри ахьҭа анааиуа инцо иоуп иаҳа инрылаҽуа. Ахьаа рхаԥыц, ахьаа ишәоит, рхаԥыц акәӡам, нас иаауеит, еицраланы амца шура рнаҭо, ишәны. Егьа, санхәа рыцҳа, егьараан иаалҵахьан, ирласны ианзымааилакгьы, абри аҟыга ҳәа иалалҵон, иԥылжәон. Аха уи сара иаасымҵаӡацт, ихьӡи, ус исықәымшәацт, нас ус иҭашәныгьы абри рхаԥыцқәа рҿы ианыҟалалакгьы аҟыга алаҵны иԥылжәон, убас Быргынџьиԥҳа хәыҷык Џьырхәа, убас илзылоит сара сахаануп уи избахьоу ауп. Егьыс сара ахәшә ахьысшьоит, иара иакуеит ибзианы иҷаԥны, хымш-ԥшьымш уаҭәҳәоит, арыжәтә руҭоит, иаауан ицон. Аҟәантәи аӡә дысзааит, шьҭа шәысзыжьуам, лара урҭ ҳаратәуп, илыжәло сыздыруам, лшьапы гангрена ахьҭ ҳәа сарҳәеит, бара быӡбахә саҳан сааит, изакәу гәаҭ ҳәа сеиҳәеит лыԥшәма. Уи шьҭа бжьбаҟа шықәса ҵуеит. Нас иахьысшьт, нас абри лшьапы зегь шәытаӡа иҟан, лшьахәҿыгьы иахьысшьит, иара акәымзар иара акӡом са сыхәшә, иара акәымзар. Нас еимаҷабны иакит. Нас сҳәеит, уара абри уцара уаара цәгьоуп, ма уахь иҟаҵаны ишәысҭап, шәара иахьышәцан, мап, иҳәеит. Бара, сара даазгоит, лишь бы лшьапы хҵәатәуп ҳәа сарҳәеит, сыԥҳәыс наҟ дгатәуп ҳәа иҳәеит. Абра сыбзаауеит, иҳәеит. Мчыбжьык дааигон, инапы дықәҵаны абас дааигон, далсыргеит. Иара ахәшәқәа рыҟаҵара аӡәыр идшәырҵахьоума, иҳәап, шәхәыҷқәа ирдыруама? Сыхәыҷқәа ирдыруеит, сҭацагьы абыржәы нас иныҟасҵо дахәаԥшуеит, сыӡӷабцәа ҩыџьа ирдыруеит. Егьеиҵбы макьана уи дахәыҷуп сынтәа, университет ҵыԥх далгеит, юридически аус арахь Аҟәа илуеит, уи макьана илсмырҵаӡацт, егьырҭ ҩыџьа хаҵа иҟоу ирдыруеит, идсырбахьеит, ус дара рхала иҟарымҵаӡацт, аха егьыс ирдыруеит. Сҭацагьы дахәаԥшуеит, илсырҵоит, аҩны иҟоу сҭаца лоуп, еиҳараӡак лоуп исырҵо, егьырҭ реиҳагьы. Избалсмырҵо, издыруаз зегьы акгьы, зегьы лсырҵоит. Ларгьы дахәаԥшуеит, аинтерес ӷәӷәа лымоуп, игәалҭоит, иныҟасҵоит, дсыцхраауеит. Иара ахәшәқәа рзыҳәан амарҭқәа аԥшаара цәгьоума? Иабантәи иаашәго? Ахәшәқәа рзын амарҭ ҳәа иҟоу абри, абыржәы аԥшьра ҳәа зысҳәо, ахәшә амны игылоу зысҳәо ауп иара. Уи алазароуп, ахагьы нас егьырҭ мариоуп, акәтаӷь алоуҵоит, ашьаба алоуҵоит, егьи урҭ иаҭахқәоу ыҟоуп. Егьырҭ абылра ахәшә уи са схала иҟасҵоит, амаҭәахә, амаслагьы зегь са исымоуп, аҟызара, ахьӡи ажира асҭоит, егьи урҭ зегьы. Астрептоцид, егьи урҭгьы, абылрагьы ахәшәгьы издыруеит ибзианы. Сара сыԥшәма амашьына дзақәтәаз, абензинла амца икхьеит полностью, са соуп далзыргаз. Уи ҩыџьа-хҩык урҭгьы алсыргахьеит абылрагьы, снапы блоугьы ахәыҷқәак рнапы блырагьы иааиуеит, иҟаҵаны исымоуп. Иԥхасҭахаӡом, ахолодильник иҭагылоуп, ирысҭоит, абас аҭәҳәа ҟаҵаны, саҭәҳәаны уахь ирысҭоит, ус егьыс иӷәӷәала ичымзеи, ара дааргоит, ара иахшьны ас иасҭоит. Уажәы иску ахәшә иахьӡи, насгьы ишԥаҟашәҵо? Убыржәы ибку ахәшә абри алоуп ишыҟасҵо, абри иахьӡуп дурман. Абри ижәбо, абра ажәлақәа ҭоуп, макьана имшәӡацт абарҭ ажәлақәа. Ишәыз абас аҿы аатуеит, аҿы анаатлакгьы, есҩымш рыбжьара иҿысымхыр икаԥсоит. Абри иҿысхлакгьы агәҭа иҭоу ажәла, абри иоуп, ажәла абас еизызгоит, нас исҷаҷуеит. Уаҟа иаҭаху амарҭқәа зегьы аҭаны, абас ауаҩԥсы аԥшьра анихьлакгьы иахьысшьуеит. Иахьихьуазаалакгьы ихаԥыц аҿы, инапаҿоума, ишьапаҿоума, ахьҭа ӷәӷәа илоу, убри иахьшьны абас ԥшьымш, хәымш рыла ауаҩԥсы далгоит. Иҵысхуеит ахәшә, исыржәуеит, уигьы хымш-ԥшьымш ижәуеит. Ауаҩԥсы игәы бзиа-ихы бзиа дгьежьны иҩныҟа дцоит. Исҳәо ҟаиҵоит, ара даауеит, иахьысшьуеит са сҿы, уахь ирысҭаӡом, избанда саҭәҳәароуп, ишьапоума, напоума, ихы-иҿоума, симыҭәҳәакәа иалгаӡом, аҭәҳәа ҟауҵароуп, ахәшә ахьушьроуп, иҩныҵҟа имцаразын исыржәроуп ахәшә, ҽнак хынтә ижәуеит, уи уахь исҭоит ахәшә. Шьыжьымҭан, шьыбжьон, уаха ижәуеит ахәшә, ӡыла иҟасҵоит адацла ила. Шаҟа аамҭа ишәуеи иара? Ариу? Аиеи. Ари абас 2 литрак ылсххьеит, абри иҿоу рызегь шәаанӡа абас есҩымш абас иаатуеит, амра қәымԥхои, убарҭ рызегь ҿысхуеит, абас иаасҵоит, аригьы иҿысхуагьы амраҿы исыргылоит, нас хәыҷык иҿыԥхоит иаҳа, инапыла нас иаагәылсхуеит, исырҩуеит, исҵәахуеит, нас усҟан иануҭаху иааӡам иара. Уажәы абри амз заҵәык ауп абас ианысымоу. Сара уажәы ари сымтәа абра икаԥсан ҵыԥх исыман азын, абра иаан сакьымсӡеит, уа исымоуп, ихысхуеит, исҵәахуеит. Ари ахәшә зегьы ирыхәарҭахума? Иҳәап, агәра зымго ауаа. Уи имаҷхом, иҟоуп, ианааилак ахьаа ӷәӷәа рыманы, диида ҳаԥсуеит, ҳбыкәыхшоуп, иҟаҵа анырҳәалак, знык ианахьысшьлак, абас ахәшә иҟасҵо, уаҳа инымаауа исцәыԥхасҭахо. Хьаа антәалакгьы иааӡом, нас мызқәак анҵлак еиҭа исзаауеит, абааԥс, ҳазаламгаӡеит ҳәа. Зныкала уалгаӡом, аха хьаа антәалак дара имаауагьы ыҟоуп, ус ирацәаҩны исзықәшәахьеит ус. Знык ахьаа антәалак иааӡом, ирҭахӡам, иаашьуеит. Егьыс иара уаламгакәа еиҭа иухьуеит, хынтә-ԥшьынтә изыхьуагьы ауп. Џьырхәа ақыҭаҿы иҟоуп шәышықәсала ауаа зымҵаныҳәоз Џьырхәаных. Уи иахьагьы иазааигәоу хәылԥха ҳамаӡам ҳәакәа иавсуам. Џьырхәаных ҳәа иашьҭоуп аныха ахьықәгылахо иаҵанакуа аҳаблагьы. Уи аҭыԥ ҳнеины иаҳбартә еиԥш алшара ҳмоуит, избанзар, иԥшьоу аҭыԥ ахь анеиразы амшқәа азԥҵәаны иҟоуп, урҭ уҽрықәумыршәакәа унеир, ақыҭаҿы алԥсаа дҟалар алшоит. Аҭоурых шәазааҭгылар ҳҭахын, аныха аҭоурых. Аныха аҭоурых аҳәара даара ицәгьоуп, алԥха шәымазаат, алԥха ҳамазаат, аха шәаназҵаа, иҳамҳәаргьы ҟалаӡом. Абри Лӡааныха иаҿыгоуп аамҭала убра. Иаҿыргеит абри ачымазаҩрақәа, амалиариа рымҳәози ажәытәан, убри ҟалаанӡа убра инхон, иаҿыган абра иааргеит. Абра ианаарга инаркны, сабду иабду инаркны аныҳәара иалагеит. Уи уажәы ашықәс ҭҵааны, абри ашықәс азоуп, абри ашықәс азоуп ҳәа исзыҳәом, 200 шықәса акранацҵаны иныҟәаагоит, убри иахьа уажәраанӡа иҵегьы иаацҳҵап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Уи аҭыԥ ахь есыҽны унеиртә еиԥш алшара ыҟоума, мамзаргьы ҷыдала амшқәа алху? Абӷара ианахәҭоу ахш. Ахш инеиуеит, абӷара здырҵаз, изҭаху дыбӷоит, изҭаху ҳакәым, нас абри, иара убригьы азыҟоу абри ауаҩԥсы Анкьа судс иҟаз, егьи, иара уажәгьы иҟоуп, ихазымҵо ыҟоуп акәымзар, егьи абжьара уажәгьы иҟоуп, алԥха шәымазаап. Абас ауаа еидынҵәыло, ҩ-жәлак еидынҵәыло ианалагалак, инаганы идырқәон. Асовет мч шьақәгылаанӡа убас иҟан, убра иҟоуп атруба, абыкь зырҳәо. Абас ахаҭан иҟан, иҭаҭәҳәон. Абжьы гон, абжьы нгалак, хынтә инҭаҭәҳәалак ахаш, хынтә иҭаҭәҳәон. Аи, убри ихаран дыҟазар, ажәлар ираҳауан, нас, Џьырхәа ақыҭа ианраҳалак, убри ихаран дыҟазар, алахь анцәа ииҭааит рҳәон, аҽагаркума, егьи анхара, нас, анҵыра, ақыҭа рҿы иҟоу ажьҭаара иаамҭоума, рызегь ааӡырҩуан, убри иара ихаразар, алахь анцәа ииҭааит рҳәон, ажәларгьы. Ихарамзар, алԥха имазаат рҳәон. Егьи абжьара ҳарҭ есышықәса, октиабр анҵәамҭа, нас Ачгара иҵалаанӡа рҳәоит, Ачгара аныҟоу ааигәара унеир ҟалаӡом, Ачгара иҵалаанӡа ҳарҭ ахныҳәара ҟаҳҵон, амҽыш. Агәы-агәаҵәа ҳарбон, аӡәыцԥхьаӡа, ача, ацәымза, аҭыԥаҿ ҳнеиуеит, аҷкәынцәа, аҳәсақәа ахь анеира азин рымаӡам. Ҳнеиуеит, аӡәыцԥхьаӡа чак, цәымзак, акакала аҵәца ҳахныҳәо, ачгьи-чачби рымҳәо, иааиҵәа-еихҵәа ирхьыӡгӡаанӡа, убри ҟаҵо, изыхәҭоу еиԥш убра ҳамҵаныҳәоит. Убри аамышьҭахь абра агәараҭаҿ ҳаизоит, гәараҭацыԥхьаӡа аԥхьа ҳнеиуеит, аҳәсақәа, нас ҳаҳәшьцәа, Ԥалба зыжәлоу, агәараҭа, досу ргәараҭаҿ ҳнеины, убрагьы убас ҳныҳәоит. Нас абра агәы-агәаҵәа ҳахныҳәоит, алԥха шәымаз, есышықәса амза анҵәамҭа, октиабр азыҳәан. Амала абни абыкь абри СССР ҟалеижьҭеи иҭамҭәҳәаӡацт, уажә уҭаҭәҳәар изакәу ззымдыруагь ҟалозар ҟалоит, иара ыҟоуп аҭыԥаҿы, имазеины иҟоуп, аха убри ҟаҳамҵацт, акраӡӡоит. Сара изҳәогьы абжьы смаҳацызт, аиаша шәасҳәап, усҟан са сахаанӡам, саб аарла ҳәа дахаанызар ҟаларын убасҟан, егьи абжьара уаҳа уаҩ дҭамҭәҳәаӡацт, иахьа уажәраанӡа убра икыдгылоуп. Шәара ныхаԥааҩс шәоуижьҭеи акыр ҵуама, насгьы ишәзырҵада, ишәзырбада иара? Абри иаҳзырбаз ҳабду иабду, 65 шықәса амаҵ азиут рҳәеит. Нас Ԥал Ҳасан иҷкәын аиҳабы идикылт, 67 рҳәо, 68 шықәса рҳәо, уажәы исгәалашәом, убригьы убриаҟара аус адиулон. Уи аамышьҭахь иҷкәын, Ҳасан иҷкәын Ԥал Џьгәнаҭ ҳәа дыҟан, уигьы 47-ҟа шықәса аус адиулт. Нас саб идикылт, саб 75-ҟа шықәса, 77-ҟа аус адиулт. Адунеи аниԥсах, саб иашьа идикылт, аӡәгьы игәы иаанамго, ихы иаанамго, игәы ааихьан, адунеи иԥсахт. Уигьы 5-ҟа шықәса аус адиулт. Сара аус адызуло шьҭеи ушьҭа хԥа аԥшьбатәи ашықәс ҳҭоуп. Ус уаҳа издырҵоз аиҳабы уара уоуп рҳәан, са исыдскылт. Ари адкыларагьы зыҟоу, ари уара са исҭахуп, са шәысныҳәоит ҳәа акәӡам. Ари ашьтәа шьны, ажәлантәи еизаны, иара аиҳабы илымшо даналагалак, уаанӡа убас иҟарҵон, илымшаанӡа. Ари игәиҽанӡамкәан адунеи аниԥсах, аишьцәа ааизан, ашьтәа шьны, агәы-агәаҵәа рбаны, абри агәараҭаҿы иахьа инаркны, абас умаҵ зуеит, улԥха ҳамаз, угәыԥха ҳамаз ҳәа абас исыдскылт. Убри ааицысҵан, рызегьы аасыԥхьаӡан, 200 акрацны шықәса почти ныҟәа агоижьҭеи убри ҵуан. Ҳныҟәара ахыркәшамҭаз иҟаҳҵап алкаақәа. Асҭан, уара Џьырхәа ақыҭаҿ иалоугааз ҳәа акрыҟоума? Ҳәарада, ақыҭара аҟны ашколқәа рацәоуп, иара убасгьы асекциақәа маҷым аспорт аҽазыҟаҵара азыҳәан, уҳәа аҽыбӷаҟазаҩцәагьы, уи зегьы угәы шьҭнахуеит ҳәа сара сгәы иаанагоит. Аха угәы узырхьуагьы ыҟоуп, араҟа акыр шықәса иӡбамкәа иҟоуп афымцеи аӡи рызҵаарақәа, аха агәыӷра ҳамоуп урҭгьы иаарласны иӡбахап ҳәа. Аҭыԥантәи ауааԥсыра ҿыӷәӷәала ирҳәар рылшоит. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара!